Botting baru, makkotoparo botting laungnge, iyatu Nabitta sallallahu alaihi wasallam di, de nengka nasala-salaiwi keluargana. Mallekkeda purangngi Nabitta lo Madinah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anul Karim, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Alhamdulillah, seluruh hadirin dan hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dua rumpun keluarga besar sudah bersatu, yakni keluarga besar pengantin laki-laki, begitu juga keluarga besar pengantin perempuan. Semuanya mempunyai tujuan yang sama. Pada seddimi akkattata, iyanaritu mamminasaki sarekkuammengngi dua botting yang kettula riolo pallawangeng malebbitta maneng, naruntu'i riasengnge kebahagiaan. Untuk runtu riasengnge kebahagiaan sininna to malebbiki, terutama ri anrikki dua botting paru, makkedai gurutta ro, lima pa yetu ipakarennu-rennu nainappaki bahagia idi to mallebinengnge. Yang pertama, pekkogi carata pakarennu-rennui Puang Allah Ta'ala. Bagaimana cara kita bisa mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Narekko Puang Allah Ta'ala namarennu mitaki idi to mallebinengnge, yakin dan percaya malomo maneng tu urusangnge ke depan. Nah, untuk pakarennu-rennu Puang Allah Ta'ala anrikki dua botting paru, dua jalan yang kita tempuh. Yang pertama, melaksanakan perintah-perintah Allah. Jaji, pekkogi carana, terutama idi pura mannikka, ipasilennerengngi passuroanna Puang Allah Ta'ala. Jalan yang kedua, berusaha menghindari larangannya. Jaji, aja'ni pegau narekko nacciangngi Puang Allah Ta'ala. Contoh, aja lalo nato pura namannikka, na de'ni pasilennereng riasengnge sempajang lima wettu. Nawerekki Puang Allah Ta'ala waramparang mawasa masagena, ipessui sekke'na. Naratte uleng Ramalang to mappuasa, hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menghindari larangannya. Tantangan pertama setelah kita menikah, iyanaritu massappa-sappa dalle. Narimakkuannanaro, anrikki dua botting paru, terutama suami, sebagai ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, pemimpin rumah tangga, ko engkaki massappa-sappa dalle ndi, iyanaritu tausahakangngi laleng hallala tola. Apa iyatu narekko laleng hallala yola sappai dalle, ri masagena seddi pappeneddingnge idi lakkaiye. Benewe, ettariwe pole atta timanya mato pappeneddinna. Tapi narekko laleng makalalle yola, itasseneng-senekki. Ya, engka pada tu sijakkalebarakeng, engka ko sikampokku, janya laleng hallala napake sappai dallena, masija tongessa. Maddere-dere ladangni, tappa mellini oto dua. Tasselekki seddi. Lah, ternyata pahalo-halo. Iya. Aga kejadian Bapak dan Ibu, Jaji alena sappa ko polisi e, lowi massiaga polisi e, alena tapaluttu. Iya yasengnge de natenna pappeneddingnge. Mega tongeng waramparang, tapi isigaru-garu pappeneddingnge sininna to malebbi engka hadir. Biarlah kita kaya, tapi dengan jalan kebaikan kita pakai, imasenna kiseddi pappeneddingnge. Ipakarennu-rennu makadua anriki di botting baru, iyanaritu Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Pekkogi carana timario Nabitta? Ya, apalagi dengan adanya Rasulullah menghalalkan namanya pernikahan, iya naparellu sukkuruki marajae. Nah, bagaimana cara kita supaya Rasulullah senang melihat kita, bagi kita yang sudah menikah, menghidupkan sunnah-sunnahnya. Jadi tasappai anriki di botting baru sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, bisa kita lihat di HP bagaimana Rasulullah membentuk keluarganya sehingga Nabitta napaui baiti jannati, rumah tanggaku adalah surgaku. Ya, contoh kecil. Botting baru, makkotoparo botting laungnge, iyatu Nabitta sallallahu alaihi wasallam di, de nengka nasala-salaiwi keluargana. Mallekkeda purani Nabitta lo Madinah, napaccei benena. Jadi, salah satu jalan bagaimana kita bahagia ini to mallebinengnge, tisonrong-rongki mallebineng. Ya, iyaro pale narekko terpaksai kita tinggalkan keluarga karena pekerjaan, tellu wenni naseng Nabitta aja lalo gaga sale-salai benena. Yang pertama, di wenni aseneng aja lalo tasale-salai beneta. Wenni aseneng matu di. Nah, jadi dena wedding kondisi papparelluang nala botting makkunrai. Ya, iyaro pale tonale botting makkunrai, acceki di lakkai. Yang kedua, wenni Kamisi, de tona wedding sale-salai benewe. Yang ketiga, iyanaritu wenni Juma, de tona wedding sale-salai benewe. Jadi, wenni aga rona, wenni aseneng, wenni aga dulu, Bu? Napa lah? Aga dulu sendiri, wenni aga, Bu? Wenni Juma. Sileureki, de sikamaraki. Namo de gaga pegau. Tapi lebih megana apalana ko engka tapegau. Nah, hadirin yang dimuliakan oleh Allah, botting baru, botting laung. Nomoro tellu pakarennu-rennu iyanaritu tomatoatta. Aga naseng Nabitta, ridallah fi ridal walidain. Keloki mite napoji ko Puang Allah Ta'ala gau madecetta, lihatlah kedua orang tua. Kalau orang tua tersenyum, begitulah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pekkogi carana namarennu tomatoatta, narekko engka melo ipegau, engka melo ijokkai, makadde-kadde, mabela-bela, ipodangngi yolo tomatoatta. Minta pendapatnya. Contoh kecil, 10 bulan ke depan, tappa napake dallekiki Puang Allah Ta'ala wija-wija. Aja natappa langsung yakika wijawe. Irissa makkeda pitung esso, tapi ipodangngi yolo tomatoawe, ipodangngi yolo matuawe. Bapak, Mak, jajini eppota, kira-kira uppanna yakika. Ya. Engka makkeda, idi sana tuloki pitung esso, pitung esso. Jadi kita minta usulannya. Meloki melli bola, kasih tauka orang tua. Meloka melli bola, mager menurut idi. Meloki melli kendaraan, kasih tauka orang tua. Jadi jangan mentang-mentang kita sudah punya uang, penghasilan kita banyak, makkelo rialeki, na de'pa na ripoda-poda tomatoatta nennia matuatta. Kemudian yang keempat, ipakarennu-rennu na to bahagia, iyanaritu to egewe. Ya, kita melihat ini orang nih. Napasala maneng tu jamanna nasaba bottingki. Malah engka mantaraki belana rodi sampai masamba. Iya. Melo ipakarennu-rennu iwe, pekkogi carana namarennu to egewe mitaki, besok dan lusa, narekko engka pekerjaanna, engka jama-jamanna, engka gauna, iteppangi alewe. Engka tu kue duampenni he. Nabantuki, engka tellumpenni, nulle engka pitung esso ero. Alena mabbissa penni, alena mapperru gaga, alena makkeda. Jaji bajewe nasengadi, engka gauna iyaro, iteppattoi alewe. Ko nabantuki duang esso, ibantui di tellung esso. Marennu tu tauwe. Ada tau kira, "Kaya pura tona botting, niga sura de matenna." De na cocok tu. Kemudian yang terakhir, yang kelima, ipakarennu-rennu di tomallaibinengnge adalah keluarga kita. Pekogi carana timario beneta mitaki. Sebaliknya pun juga demikian, lapong bene, pekogi carana timario marennui lakketta mitaki. Contoh salah satu di antaranya, anriki botting buranewe. Nanti laki-laki, akko loki timanyameng pappeneddinna beneta mitaki, seddi, ko silewu-lewurekki aja lalo namarenreng limatta. Jadi, napoji tu itu makkunraie ndi, bene tong waseng. Narekko tollewu nati makkapese-kapese di mai. Sembarang mati karawa. Iya. Jadi aja namarenreng limae, tollewu. Iya. Narekko bunga doni matinro, sayang yolo beneta napoji itu. Paseddikki namo pari-pariki lolo WC-we, sayang to yolo beneta napoji benena narekko makkutu. Timarennu to mita. Atau loki mita buttinna, tifakkero gangka pitung esso, nappa yella isisa mata jata to. Udah magi jenenge. Nomor dua, timarennu to tu benewe mitaki, narekko engka pole atta, alena patteruseng. Rata-rata semua perempuan demikian. Iya, makkeda mettoi ogi e riolo, yappemmaliangngi pumanettu seddiewe orowane, natappi sajinna naggeno-geno loana. Bettuanna ada, purani mabbene, alena mopa tilo parrakei bibina. Jadi napoji ladde tu narekko makkeda, tabe ndi tu pole anu 10 bawa juta, ya 5 bawa juta. Tapi rita yolo keadaanna bene. Iya. Apa engka to tu makkunrai pole cappu, pole cappu. Contoh, irite sisi'na limanna. Narekko engka makkunrai mallempu-lempu jarinna, aja lalo namega yalangi. Degaga lo tahap. Jadi nappa ri, mallempu-lempu jarinna yai, iyana biasa. Jaring 1 juta, masih cappu, jaring 2 juta, masih cappu. Apa modelnya metto jarinna di mallempu-lempu. Iya tosi narekko engka makkunrai maggerengke jarinna, kan itu apa tu jarinna? Tidak to nayalangi, apa makeddi ladde bangsana ero. Iyaro biasa podangi, ako yarenni di makkeda, tabe na taparakei, sisenna baja yello naseng, magi pole malakka narekko mello memeng. Di maggerengke itu jarinna bangsana itu. Kemudian, engka to iyaro antarana. Contoh, ode to nasengaja roti makkuda bangsana nero. De nalempu, de to nagerengkeng. Bangsana ero mabbarakka, pattarodi. Wanita seperti inilah, Dinda, narekko meloki jokka, tappa yolo tu natanaiki, engka pole duita. Iya, uparakaingengi je. Majatu terseddi narekko jokka-jokkaki, naremana, gaga isinna dompetta, kan masiruntuki nure, siruntuki ewe. Makanya tu keponci-poncingi, seperti itulah hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebaliknya, anriki botting makkunraie. Aga tosi ampe kedota idi nati mario lakketta mitaki. Yang pertama, iza nazarat alaiha sarrathu, naseng Nabitta. Ko natangnga-tangngaki lakketta ndi, senyum-senyumki. Nah, tangkalinga ro botting laungnge, ko natangnga-tangngaki lakketta cabberu-beruki. Coba kere yolo, tangnga-tangnga kere yolo beneta. Ya, magama, ya, coba pengantin laki-laki, titete kere yolo beneta. Ya, harus senyum itu. Baru berpahala. Di mana masa di pappeneddingnge, ke bunga engkaki, natappa engka ko babangnge, nawerekki wajah-wajah senyum, weh, semua dari segi pappeneddingnge, namo jadi napanreki, soto seddi elu. Kemudian yang kedua, napoji to tu lakkai ndi, iyanaritu imawangi-wangiki. Jadi apparfu-parfuki, Bu. Loloki bottingnge, iyaro parfum ipake, de gaga baunna. Tapi ko lalenna kamarae, iyaro masumange'e baunna ipake. Ko makkeda botting makkunrai tegani parfungi, parfungi maneng yolo watakkaleta. Iyami ko nagalani sipuleng duampuleng, iye mani riparfungi ndi, tega biasa marenreng inge'na bapa'e. Masih di botting dong ini, ya ada tapau makkeda laki-laki, ya, ko tosi tale paku di monro. Misalnya ko tosi tae, tilewe, pada rahasiata iyaro. Parfum lalo, Bu. Iya. Ada lawan minyak gosok tataringeng. Engka lakkai, tamana kamarae, apa langsung nasayang keninna benena, paggungi terus. Pamana balsem tak kaki tiga tatarung, ya taliwe tu pesena. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Terakhir yang ketiga, anriki botting makkunrai ini contoh. Napoji to tu lakkai endi, narekko persoalan makanan dan minuman, yellau tangana. Misalna, tappa mabbenni wike bolata, nayoloki paseddi, lewu mopi orowaneta, tappa bisikkan telinganya, "Mau minum apa, Kanda?" Jadi ke makkeda, "Teh melo wenung, iburengi teh. Kopi melo wenung, iburengi kopi." Iya. Naja na mama makkeda, "Iya, wasa ikuburengi aga ki pasta dia koni minum." De na cocok. Dosi kilo mappasa, podangi, pada aga si yelli. Manu bayelli, tello bayelli, dan sebagainya. Jadi, laui tangana lakkaie. Kenapa? Dia sebagai pemimpin keluarga, dia juga memberikan nafkah kepada kita. Insya Allah, narekko tapakarennu-rennu limewe, Puang Allah Ta'ala, Nabitta, dua to pajajiatta, mertuata, tau egewe, nennia keluargata, pasti kita mendapatkan namanya kebahagiaan. Makanya kira-kira kurang pengengki, terkirim doa kita semua, mudah-mudahan kedua mempelai mendapatkan kebahagiaan di dunia dan kebahagiaan di akhirat. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.